Bueno, awor si nos tin ranka sali mi rumannan. Di mi parti un felis atardi un bia mas. Dios bendiciona bo. Mi ta sumamente contento cu Dios ta duna nos e privilegio aki cu huntamente mi rumannan nos por bai studia un porcion mas di Dios su palabra awe tardi. Caminda cu nos ta sigui den tema dos del twee di e tema cu nos a bin ta trata ayera. Ok, nos ta tratando akinana di tema tres. Tema tres den e e e serie di estudio cu nos a cuminsa dos siman pasa, cu m'a titula eigenlijk e serie di estudio aki E Kompas Biblico. Dicon m'a titul'e Kompas Biblico? Pasobra nos ta bay, atraves dje temanan aki, nos ta bay cue for di origen di tur cos cana bini te ora nos yega e ley dominical. Kema pa bo komprondé ku e temanan aki nos ta bai trata nan sosegá tiki tiki stap pa stap, ta bastante temanan ta, es desir mi ta animá bo pa bo por tei tur siman, tur djaweps, tur djabièrnè, pa asina ku huntamente nos por trata e temanan aki huntu i pa nos por krese den fe i yega na e midí di fe ku Dios ta deseá pa nos kada un, mi ruman. Sí? Awe tardi nos ta bai enfoká e presensia di Dios. Promé ku nos abri e Palabra Santu di Jehová, nos ta bai enfoká su presensia, rog'é pa su spiritu santu por tuma e estudio aki kompletamente bou di su guia i pa nos por sali grandemente bendishoná, enrikesé ku konosementu i no esei so, pa nos pone den práktika i kompartí ku otronan. So kòrda, konosiendo e bèrdat ta hasi nos liber i ta prepará nos pa eternidat, mi ruman. Laga nos uni den un palabra di orashon. Tata Santu, Tata di amor, nos ta bin dilanti bo trono pa yama bo danki. Danki pa bo amor, pa bo grasia, pa bo fieldat. Señor, un bia mas nos tur ta bini, Señor, pa pidi bo pordoná nos nos pikánan, laba nos pa nos por ta limpi, pa nos por presentá dilanti un Dios grandi, poderoso i santu manera bo. Tata Santu, nos ta bin humildemente pa pidi bo, Señor, pa dirigí e lès aki manera abo ke. Nos tin mester di e poder di bo Spiritu Santu pa asina e por habri nos komprondementu, pa nos por komprondé tur loke abo ke bai papia ku nos awe. Tata Santu, nos ta sintá na e pianan di Hesus. Nos ta pidi bo, Señor, bendishoná Argenis tambe, laga bo e Spiritu Santu por obra den su lepnan, pa asina no papia nada di dje mes, pero tur loke abo ke papia ku bo pueblo. Bendishoná kada ruman ku ta riba e Zoom aki, amonestá esnan ku ainda no a subi, pa nan por subi, pa asina nan tur por disfrutá di e bankete ku abo a prepará aki awe pa nos almanan. P'esei, Tata Santu, nos yama bo danki p'e lès ku nos ta bin tuma awe, i nos ta pidi bo tur esakinan den e nòmber amoroso i poderoso di nos Salbador Cristo Jesus. Amèn. Amèn i amèn. Gloria na Hesus. Tremendo. Bueno, Ana, bo ta ready pa nos por bai tira un bistaso den e Palabra di Dios aki i pa nos por saminá, skrundiñá, analisá kuidadosamente huntu ku e rumannan? Claro, claro. Tremendo, tremendo. Esaki ta mi delisia. Tremendo. E loke ku nos ta bai hasi ta, manera mi a bisa bo kaba, mi rumannan, e tema òf e seri ta yamá òf mi a yama e seri E Kompas Bíbliko. Kaminda nos ta bai tira un bista den Oude Testament ku historia, ku tur e kos ta pa nos kana tiki tiki asina ei yega te na e lei dominikal. Ke mehor mi bisa bo ora nos yega na e lei dominikal ta nifiká ku ta te den fin di tempu aki nos ta bin ku e tur e lèsnan aki. Marka dje bestia despues ku tur e tipo di kosnan ei nos ta bin dal den nan. Pero ta importante pa nos por kuminsá for di orígen. Manera nos a studia den tema unu, nos a studia tòg ku e gran konflikto kósmiko aki el a kuminsá den shelu, ku diabel, e dragon i su angelnan, ei nan a wòrdu saká. Despues el a tenta Eva, piká drenta mundu, dekadensia, morto, tur e tipo di kosnan ei. I ayera, mi rumannan, ayera e tema ku nos a trata part unu ku nos a trata ayera tabata ta ku nos a kuminsá analisá. e dos rumannan aki, Kain i Abel. Nos a kuminsá analisá ayera ku segun Beibel ta bisa tin dos simia, simia dje muhé ku ta representá e yunan di Dios, e sistema korekto i berdadero di adorashon, a ku bo ta mir'é for di den Abel, despues ku Kain a mata Abel, a Sèt a bin na su lugá, Enos, a ke men ta tin un linahe i nan dje berdadero kreyentenan, e sistema korekto di adorashon. Ok, mi ta keda pone énfasis riba e sistema korekto di adorashon, so ayera nos a mira kaba ku na momento ku Dios a a duna un yu na lugá di Abel, bo ta mira tòg ku e religion a lanta, ok, nan a kuminsá invoká e nòmber di Señor, di bèrdat? Plus, bo tin e linahe wou, bo tin e genealogia tòg di Kain, kual ta representá e malbadonan, esnan ku no a repentí, esnan ku ta den e sistema di un adorashon falsu, un sistema falsu di rindi kulto, sirbishi i adorashon na Dios. Oke? Anto e sistema aki nos a kuminsá ta studi'é for di den orígen, laga nos bisa for di kaminda ku e kos aki a kuminsá, a, ku e dos rumannan aki. Anto bo ta mira ku e ta abordá den henter e Beibel, henter historia di humanidat ku kristianismo te dia ku Kristu bin. Sí? Kebè ta p'esei ta importante pa nos por kuminsá studia detayesnan importante fo'i den e buki di Génesis aki kon tur kos a kuminsá. Ok? Mi ta kere ta bon pa nos por kuminsá ku e nos Beibel. Mi ta kere ku bo tin bo Beibel huntu ku mi awenochi pa bo por bai lesa ku mi, analisá ku mi, pa nos por skrundiá manera Hesus a bisa. Laga nos kuminsá ku e nos Beibel den un kapítulo ku nos a lesa ayera kaba, kapítulo kuater di Génesis. Anto nos ta bai bolbe lesa e tekstonan 25 i 26. Kemèn di Génesis kapítulo 25 nos ta bai lesa huntu. Kapítulo 4, danki Ana, versíkulo 25 i 26. Juist. Kiko e teksto ta bisa nos? I Adam tabata tin relashon ku su esposa atrobe. I su esposa a duna lus na un yu hòmber i a dun'é e nòmber Sèt. Pasobra el a bisa, Dios a duna mi un otro yu na lugá di Abel, pasobra Kain a mat'é. I pa Sèt tambe a nase un yu hòmber, i el a dun'é e nòmber Enos. E ora ei, hende a kuminsá invoká e nòmber di Señor. Kmen desde ku Dios a duna Adam ku Eva un yu na lugá sustituto, Sèt ta nifiká sustituto, kmen el a bin na lugá di Abel ku Kain a mata, nan a kuminsá, kmen no Kain, No e yunan di Kain, no esnan ku a bin despues di Kain, sino e linahe di Abel. Laga nos para ketu riba e detaye esaki. Ke men di, I e ora ei Beibel ta bisa, versíkulo 26, Pa Sèt tambe a nase un yu hòmber i el a dun'é e nòmber di Enos. E ora ei hende a kuminsá, ke men e ora ei, desde e momentu ei, Nan a kuminsá invoká e nòmber di Señor. Awor, awenochi sí mi ta bai ta un tiki rápido ku bo, pasobra nos tin bastante ku analisá. I segun Dios ta bai dirigí nos, nos ta bai wak ku nos por terminá e par dos aki awe. Mi ta bolbe ku e un teksto ku nos a studia ayera kaba, pero ta importante pa nos por analisá. Génesis kapítulo kuater versíkulo 26 ta bisa nos ku e momentu ei nan a kuminsá invoká, nan a kuminsá proklamá e nòmber di Jehová. Oké? Awor, Beibel ta bisa nos ku e linahe aki tabata un linahe rekto. Tabata un linahe perfekto, Beibel ta bisa. Ok? Despues nos ta bai drenta un tiki mas dip den dje. Awor, segun loke ku Beibel ta bisa nos, ora mi ta invoká e nòmber di Jehová, esei ta, esei tin ku hasi ku eigenlijk mi ta, mi mester ta un persona ku a bandoná maldat. Ok? Mi bida pekaminoso. Mester ta tras di lomba. Ok? Dikon? Pasobra mi no por invoká nòmber di Jehová i na mes momentu mi ta un persona bibando den piká. Ayera nos a studi'é kaba den un Juan tres, nos a studia versíkulo un te diesdos sosegá i nos a mira klaramente ku kiko ta nifiká biba den piká i kiko ta nifiká un persona rekto, hustu, kanando ku Kristu Hesus. Sí? Awor, si mi ta invoká nòmber di Señor, kiko esei ta nifiká pa mi? Laga nos wak dos Timoteo, Ana, kapítulo dos. Ok? Dos Timoteo dos, versíkulo, laga nos kuminsá ku versíkulo dieskuater ku diesinku promé. Awor nos ta bai analisá algun teksto promé ku versíkulo diesnuebe. Pasobra na versíkulo diesnuebe klave ta. Oke, ke ta bisa nos? Rekordá nan e kosnan aki i ordená nan den e presensia di Dios pa no pleita tokante di palabra, lokual ta inútil i ta hiba na ruina di esnan ku ta tende. Ok, tremendo. Skucha bon awor. Hasi tur bo esfuerso pa presentá bo mes aprobá dilanti di Dios manera un trahadó ku no tin motibu pa tin bèrgwensa, ku ta parti e palabra di bèrdat na un manera korekto. Ok, Pablo ta papiando ku Timoteo kinanan, un hóben ku Pablo ta instruyé. Pablo ta bis'é ku Timoteo, wak pa bo por zòrg hasi tur bo esfuerso, a, loke ku ta toka na bo pa bo hasi, a, pa presentá bo mes kon un hòmber aprobá dilanti di Dios. Ke men un hòmber ku shelu ta aprobá su adorashon, su sirbishi na Dios. Ke men di, Beibel ta bisa nos klaramente ki nanan, e ta sigui bisa manera un kiko? Trahadó ku no tin motibu pa tin bèrgwensa, ku ta parti e palabra di bèrdat na un manera kiko? Korekto. Pablo ta bisa Timoteo. I den konteksto aki, Pablo ta bisa Timoteo awor, pa nos por lesa na versíkulo diesnuebe pa gana tempu, Ana. Sinembargo, e fundeshi firme di Dios ta pará, seyá ku e inskripshon aki. Kiko ta e fundeshi firme di Dios seyá ku ta pará ku e inskripshon aki? Señor konosé esnan ku ta di dje. Si Señor konosé esnan ku ta di dje, i esnan ku ta pertenesé na Señor, a, nos a wak ayera tòg, Juan kapítulo dies, Hesus ta bisa klaramente ku mi karnénan mi konosé nan i nan konosé mi pasobra nan ta skucha mi bos i ta sigui mi. Oke? Si Beibel ta bisa Señor konosé esnan ku ta di dje, Kiko esnan ku ta di dje tin ku hasi si nan ta invokando nòmber di Señor? Laga tur esnan ku ta menshoná nòmber di Señor apstené di maldat. Oh, ke men di, na invoká nòmber di Señor, Ana, esei tin ku hiba mi ku mi bida mester ta den armonia ku shelu. Mi bida mester ta den armonia ku e Palabra di Dios. Mi bida mester ta den armonia ku e boluntat di Dios. Nos t'ei? Mi bida mester ta un bida deboto, konsagrá, dediká na Señor. Laga nos sigui lesa, versíkulo binti, bintiun. Awor den un kas grandi no tin solamente artíkulonan di oro i di plata, ma tambe artíkulonan di palu i di tera, i algun pa onor i algun pa desonor. Skucha bon, en konekshon di versíkulo diesnuebe, ke ta bisa nos? P'esei, si un hende purifiká su mes di e kosnan aki, e lo ta un instrumènt pa onor, santifiká, útil pa e maestro, prepará pa tur bon obra. Amèn. Ke men di e linahe di Sèt ku Enos ku Abel nan aki tabata e tipo di hendenan aki ku Beibel ta presentá akinan. Nan no tabata hendenan ku ta konsuntí den maldat. No, nan tabata hendenan ku ta apstené nan di maldat, mi rumannan. Apstené nan di kosnan malu. Ban ku mi pa nos sigui wak ki tipo hendenan ta. Salmo kapítulo unu. Ta kere bo konosé teksto aki, e ta basta konosí pa hopi hende. Pero laga nos para ketu akinan un ratu. Salmo kapítulo unu, ora bon, dos tipo di hende nos ta studiando, dos tipo di simia, e malbadonan ku esnan rekto, simia dje muhé, ok, esnan ku ta sigui Kristu. Nos ta ei? Awor, Salmo kapítulo unu, Ana, ta presentá nos akinan atrobe dos tipo di persona. Versíkulo unu te ku seis, ke ta bisa nos? Bendishoná ta e hende ku no ta kana den e konseho di malbadonan. Ok, ke men di malbadonan. Bo ta kòrda bo a lesa na Dos Timoteo dos diesnuebe ku ta bisa, Laga tur esnan ku ta menshoná nòmber di Señor apstené nan di maldat? Amen. Ok, aki e salmista ta bisa, Bendishoná ta ken? Bendishoná ta e hende ku no ta kana den e konseho di malbadonan, a ku ta tuma konseho, siñansa, a práktikanan di mentenan korumpí ku no ta para duru den e bèrdat. Oke? Òf hendenan ku kontinuamente ta papia riba otro, papia tras di lomba di otro, hasi chèrchi di otro, a ta biba den rebeldia. No! Beibel ta bisa, Bendishoná ta e hende ku no ta kana den e konseho di malbadonan, ni ta para den e kaminda di ken? Pekadornan, a transgresornan, ni ta sinta riba e stul di ken? Bofonadónan, a Ken e hende ki ta pa Señor? Ken e hende ki ta pa shelu? Versíkulo dos. Ma su delisia ta den e lei di Señor, i den su lei e ta meditá di dia i anochi. Amen. I e lo ta manera un palu plantá kantu di e koridanan di awa, ku ta duna fruta na su tempu, i su blachi no ta marchitá, i tur loke ku e hasi ta prosperá. Amen. Ke men di? Esaki ta e hende segun e tèkst bendishoná. Esaki ta e kristian bendishoná. Esaki ta e hende rekto, ku no ta sigui den konseho di ken? Malbadonan. A Ku no ta kana den kaminda di pekadónan. Si e no ta kana den kaminda di pekadónan, den kua kaminda e ta kana? Den e kaminda rekto. Den e kaminda ku ta kondusí n'e santuario. E ta siguiendo Kristu unda ku Kristu bai. E ta kanando den e pasonan di Hesus. A Ke men Sèt, Abel, Enos, Enok, tur a kana den e pasonan di Kristu, mi rumannan stimá. Awor, en kontraste, djende aki, a ku lo ta manera un palu plantá kanti koridanan di awa ku su blachinan no ta marchitá, e ta bona, e ta duna fruta na su tempu, tin un otro karakterístika di hende kinan. Versíkulo kuater te ku seis. Ma no ta asina ku e malbadonan. Nan ta manera bagas ku bientu ta supla bai kuné. P'esei, den e huisio e malbadonan lo no keda para, ni pekadornan den e asamblea di e hustunan. Pasobra Señor konosé e kaminda di e hustunan, ma e kaminda di e malbadonan lo peresé. Amèn. Keda, awor bo ta komprendé loke ku Pablo menshoná na Dos Timoteo dos diesnuebe, Señor konosé esnan ku ta di dje, i laga tur esnan ku ta menshoná e nòmber di Señor apstené nan di kiko? Maldat, mi rumannan. P'esei akinan e ta bisa, Pasobra Señor konosé kaminda di ken? Di e hustunan, ma e kaminda di e malbado lo peresé. Oke? Awor. Atraves di Kain, mi ruman, diabel a mata Abel, su ruman hòmber, su ruman ku a nase drumi den mesun barika di su mama. Awor Satanas a hasi e kos aki pensando, pasobra Satanas a skucha, e tata sa ku Dios a primintí Adam, Si bo pone bo fe riba e Mesías primintí, e lo bai machiká kabes di Diabel, e kolebra. Ok? Diabel ta ta sa e kos ei. Awor, pa, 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 pa hasi ku e palabra di Dios no por kumpli, Satanas a pensa, Bo sa ki ta pasa? Mi ta mata Abel. Pasobra Abel ta esun ku mi ta mira e ta un hòmber spiritual. Abel ta esun ku ta resa kontinuamente. Abel ta esun ku ta keda para duru pa prinsipio. Abel ta esun ku ta sigui tòg a e mandatonan di Hesus manera el a stablesé nan. A Dios a pidi pa sakrifisio di animal, Abel ta ofresé koe e no ta diskutí. E no ta negoshá su fe niun momentu. Bo sa ki ta pasa? Mi ta pone no ira pasobra tòg su ruman hòmber no ta mashá mashá spiritual. E tin aparensia di ta religioso sí, pero e no ta mashá mashá spiritual no. E ta un bon instrumènt pa mi. Diabel a pensa ku mi ta poseé Kain, yen'é ku ira, lanta kontra e ruman, a envidi'é, anto mat'é. Anto e ora ei, e linahe ta para, e Mesías no por bini ku nun dje kosnan ei. Te ku e diabel a pensa? Diabel a pensa ku el a destruí e desendensia di e muher i prevení e benida dje Mesías primintí kende lo destruí su kabes, mi rumannan. Pero Beibel ta relatá pa nos ku Sèt tabata ta e e sustituto di Abel. Sèt a bini na lugá di Abel pa asina e desendensia fiel por a kontinuá te na e Mesías, mi rumannan. Awor, e desendensianan aki ta simbóliko, oke? Nan ta simbóliko i spiritual. Pasobra bo tin bo tin hendenan di desendensia físika di Kain ku por kombertí. Ok? Ke men ta p'esei nos ta studiando ku nan ta desendensianan spiritual i simbóliko, pero mesun kos di ta desendensia di Kain bo por kombertí. Es desir, e kambio di famia, manera nos a studia ayer aka. Ok? Paso Beibel ta presentá hopi ehèmpelnan di hendenan ku a nase den ambientenan pagano i mundano pero ku despues a kombertí nan mes na Dios. Na mi ku e dos teksto pa bo. Ban den Efesionan kapítulo dos un ratu. Wak kon Pablo ta planta esaki pa nos. Efesio dos, versíkulo unu te ku kuater. Ke men di kombershon por tuma lugá, kambio di famia. Ke men, Satanas lo no bai sigui ta mi tata, lo mi no sigui di ta den e linahe di Adam kaí, sino lo mi tuma Dios e Eterno Soberano komo mi Tata, dor di aseptashon di Kristu Hesus i mi fe totalmente den dje. E ora e kambio di famia ta tuma lugá. Mi nòmber ta wòrdu skibí den e buki di bida komo yu di Dios, yu hòmber i yu muhé di Dios. Amèn. Pero esaki tin tuma lugá si kombershon, repentimentu, kual Kain no a repentí. I esnan ku a bin den su desendensia ku nos ta mira bíblikamente kinan tampoko no a repentí. Pero laga nos studia ki Pablo ta bisa kinan. I boso tabata morto den boso delitonan i pikánan. Boso tabata, ke men tabata verleden tijd. Ok, pasado. Ke men, si nos tabata morto den nos delito i pikánan, nos tabata ta yu di ken? Konforme 1 Juan 3, yu di diabel. Diabel ta ta nos tata spiritual. Sí? Awor, versíkulo dos. Den kualnan boso tabata kana ántes segun e kurso di e mundu aki, segun e prens di e poder di laira, di e spiritu ku ta obra awor den e yunan di desobedensia. Ke men yunan di desobedensia? A? Yunan di Kain, yunan di Adam kaí den e linahe, Pablo ta splika. Pero, e hendenan aki por a kombertí. Ta p'esei ta bisa, Boso tabata ta, nan a arepentí, nan a kombertí. Versíkulo kuater, no, versíkulo tres. Tres. Nos tur tambe tabata biba ántes meimei di nan. Oh, ke men Pablo no ta imponé un un postura di santidat ku e no tabata ta kai den e e e e linahe aki laga nos bisa. Ora ke bisa nos, e ta inkluyendo su mes. Pasé tambe ta ta un pekador. Ata el a persiguí iglesia di Dios, aprobá pa mata, ku tur e kosnan ei, sigui e e e e e e e sistema di e hudiunan, fariseo ku tur e kosnan ei. Ke men e ta bisa nos tur tambe tabata biba ántes meimei di nan, den e pashonnan di nos karni, kumpliendo ku e deseonan di karni i di mente, i tabata ta di naturalesa, skucha bon, yunan di furia, mesun kos ku e otronan. Awe ta bin, versíkulo kuater. Ma Dios, siendo riku den su miserikòrdia, Pa motibu di su gran amor ku kual el a stima nos, asta tempu ku nos tabata morto den nos transgreshonnan, a hasi nos bibu huntu ku Kristu, pa medio di grasia boso a wòrdu salbá. Amèn, amèn, pa medio di grasia nos ta wòrdu salbá, nos no meresé eigenlijk. Mi rumannan, puramente pa amor Dios a hasié, puramente pa su grasia, gratuitamente E ta ofresé nos bida eterno a traves di Cristo Hesus. Ok? Laga nos kohe un teksto mas, Tito kapítulo tres, Ana. Nos wak ku nos por lesa Tito rápidamente, kapítulo tres, versíkulo tres te seis. Pasobra nos mes tambe un tempu tabata ignorante, desobedesido, gaña, sklabisá na vários pashon i plaser, bibando den malisia i envidia, odioso i odiando otro. Ke men karakter di ken Pablo ta presentá kinan segun nos ta studiando ayera ku awe? Kain! Kain tabata tin tur e kowakannan ki ta bin di diabel naturalmente. Pero ta e karakter di Kain tabata manifestá kinanan promé ku nos a konosé Hesus. Ta p'esei mi a splika ayera ku topa ku Kristu, aseptá Kristu, risibié den nos bida ku un fe genuino, mi ruman, un repentinshon berdadero, kambio tin ku tuma lugá. Mester tuma lugá, pasobra Dios a primintí tòg. E kambio tin ku tuma lugá. P'esei Pablo ta bisa, Pasobra nos tambe un tempu tabata verleden tijd, pasado. A Despues di esaki, si na aseptá Kristu bo ta bira un kriatura nobo, Dos Korintios sinku diesshete ta bisa nos. Oke? Versíkulo kuater, Ana. Ma ora ku e kariño di Dios nos Salbador i su amor pa humanidat a paresé, El a salba nos, no a base di obranan ku nos a hasi den hustisia, ma segun su miserikòrdia pa medio di e labamentu di regenerashon i renobashon pa medio di Spiritu Santu. Amèn. Ke men di un tin kuenti, ami ta bai hasi gran kantidat di kos ku mi hustisia, ku mi obranan ku mi a hasi, ku nunca kos. No, E Spiritu Santu tin ku obra den mi. E tin ku kambia mi motivashonnan, kambia mi pensamentu, kambia mi deseonan, pasobra mi deseonan ta deseonan karnal. Mi n'ke atendé ku Dios, mi n'ke resa, mi n'ke yuna, mi n'ke lesa Beibel. E deseo ku ta nanse pa hasi e konai ta obra dje Spiritu Santu. Pasobra di naturalesa nos loke ta leu pa Dios den nos rebeldia i pikánan, mi ruman. Ma akinan nos ta mira kaba ku Pablo ta splika ku hende siendo den a e desendensia di Kain por yega na kombershon. Anto ora bo yega na kombershon, bo ta bin kai den e sistema berdadero di adorashon ku Beibel ta instituí den su Palabra. Dios a pone. Oke? Ke Mandy? Nos a mira ku na mi ku e parti ki ta ku bo tin tambe hendenan ku a nase den un ambiente, skucha mi bon, esaki ta kontrali awor, ok, hendenan ku a nase den un ambiente religioso, nan a nase den un ambiente santu, un kas dediká, nan a nase den iglesia, a nan a nase a kreyentenan ku tur e konai haña beibel, saba skol fe chikitu, ku tur e kosnan ei, kinder ku puber, Pero, despues nan a apartá fo'i dje fe. Bo tin tur dos. Ok? I Beibel ta revelá esakinan pa nos. Laga nos kohe ku nos ta den Nieuwe Testament aki rápidamente, Gálata kapítulo sinku, versíkulo kuater. Gálata sinku, kuater. Boso a wòrdu separá for di Kristu, boso ku ta buska pa wòrdu hustifiká pa medio di lei, boso a kai for di grasia. Wak. Pablo ta bisa, Boso a wòrdu separá for di Kristu. Si mi a wòrdu separá for di Kristu, ta nifiká ku un tempu mi ta ta ku Kristu, òf mi ta ta kana ku Kristu. Bo ta ei ku mi? Pasobra e ta bisa, Boso a wòrdu separá. Un momento dado un separashon a bin. Ok? Si mi wòrdu separá for di algu pasobra un tempu mi tabata ta pegá na e kos ei. Nos ta komprendé, mi rumannan? Ke men di, tin kasonan ku Beibel ta presentá. Ku hende siendo kristian, lantá den un kas di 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 kristian, ku tata pastor, ku mama lider den iglesia, ku tur e kosnan ei, e yu ei, mi rumannan, wak, su salbashon no ta dependé di nos komo mayor. Salbashon di niun di nos yunan no ta dependé di nos. Nos tin e responsabilidat pa kuida nos yu i lanta nan den e kaminda, sí, pero ku nan ta wòrdu salbá pa nos via, no, no, no. E yu i tin ku repentí, e yu i tin ku konosé Kristu, e yu i tin ku aseptá Hesus, i su aseptashon di Kristu e tin ku keda den fe. E tin ku permanesé den fe, Beibel ta bisa. Pasobra esun ku permanesé, esun ku perseverá te na fin, Beibel ta bisa, esei ta wòrdu salbá. Ke men, mi por ta kuantu lider ku mi ke, mi por yuda mi yu resa p'e, esei si nos por hasi, resa, papia, a, konsehá, pero ta Dios so por kambia e kurason si. Kurason ta Dios so por kambi'é. Hopi bia komo mayor nos ke nos ke kambia e mucha, nos ke kambia e yu, nos ke kambia e hoben, pero e kos no ta den nos man, mi ruman. E no ta den nos man. Kambio, e transplante di kurason, a, ta Dios so por hasié. Dios so. Kebè aki nos ta mira un kaso kaba. Laga nos kue un Korintio nuebe binti shete. Nos ta kue Galationan akinan, nos ta kue un Korintio awor aki nuebe 27, un otro un esenario akinanan, esena, e ta bisa, Mi, laga nos lesa fei 26. P'esei mi no ta kore manera un hende sin meta. Mi no ta bòks manera un hende ku ta dal den bashí. Pablo ta papia di su mes akinan. Ma mi ta gòlpia mi kurpa i ta hasié mi esklabo. Skucha bon. Pa no sosodé ku despues ku mi a prediká na otronan, Skucha. mi mes wòrdu deskualifiká. E koki por pasa? Klaro. E koki por pasa, mi rumannan. E koki ta ser hopi mas serio ku loke ku nos ta pensa i imaginá mes. Bo sa ki ta nifiká prediká henter bo bida largu, sirbi henter bo bida largu den iglesia, anto pa un piká bo pèrdè shelu? Ha? Te koe Pablo ta papia? Ta papiando di su mes akinan. Ke men, bo por wòrdu apartá for di Kristu. Ok, bo tin e yu pródigo. Mi ta bai kue awor aki. Ku a lanta den iglesia, lanta den un kas kristian, pero el a apartá. El a apartá. El a apartá, pero Beibel ta bisa ku el a repentí despues. Pero tin hende ta bai, nan ta bin mas tampoco. Esei ta tristu, mi ruman. Bo por kohe den Hebreo 6 tambe, esei ta un teksto hopi serio, pero mi ta bai studia awor aki ku bo. Hebreo kapitulo 6, bo por skibié si, versíkulo 4 te ku 6. Hebreo 6, versíkulo 4 te ku 6. Bo tin tambe kapítulo 10 di Hebreo, versíkulo 29, ta un teksto serio ta papia di djeinan. Anto bo tin 2 Pedronan 2, versíkulo 20 i 21 tambe. Ok? Awor, nos sa i nos a splika bia pasá ku ta un lucha spiritual tin akinan. De bèrdat? Un lucha spiritual. E Spiritu Santu ke taha e karni. Mas nos tin nos relashon estrecho ku Dios, kanando ku Kristu, resando, analisando e Palabra, mi rumannan, e Spiritu Santu ta tuma kòntròl. E ta bai sinta riba e trono dje kurason. Tur preokupashon, tur debilidat, kiko ku a bin den mente, hib'é den orashon mesora. No bai trata di lucha den bo mes pasobra nos ta kai duru. Ke men tin un lucha spiritual. E enemigu ta pa reiná na pa hasi nos kai i pa akusá nos. No ta bèrdat? Ke men tin un lucha serio spiritual akinan. Awor, nos a menshoná tambe, mi rumannan, ku salbashon ta kondishonal. Es desir, nos tin e libertat pa skohe. Mi ta keda ripití e kos aki. E fakultat di desishon pa skohe boluntat propio ei, Dios no por kit'é fe hende, niun ser ke el a krea. Pero kada ser humano mester skohe awor entre dos kaminda, Beibel ta bisa, obedensia òf desobedensia. Pero Beibel ta bisa nos ku Dios den su infinito amor ta bisa nos pa nos por skohe su kaminda. Pasobra esei ta e mihó kaminda pa nos. I Dios no ta keda sin mustra nos e konsekuensianan sí. E no ta keda sin mustra nos e konsekuensianan si nos skohe boluntariamente kontrario di su amor. Ok? Bo por lesa esei den Deuteronomio 28, versíkulo 1 te ku 17, papiando di obedensia ku ta produsí e bendishon di Dios i desobedensia ku ta produsí outomátikamente maldishon. Ok? Deuteronomio 28, versíkulo 1 te ku 17. E loke ku sí mi ta bai lesa pa bo ta Jeremias kapítulo 6. Jeremias 6, versíkulo 16. Nos tin ku skohe pa sigui Kristu, mi ruman. Pa sigui su kaminda. Ke ta bisa? Asina Señor ta bisa, Para na e kamindanan i mira i puntra pa e berehanan antiguo, unda e bon kaminda ta, i kana den dje. Den kua? I boso lo haña deskanso pa boso alma. Ki ora? Ora nos kana den kiko? E bon kaminda. I e bon kaminda, konforme Juan kapítulo dieskuater, Hesus ta bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i bida. No tin otro sistema pa salbashon. No tin otro sistema di adorashon den mi kaminda. I mi kaminda ta bèrdat. Mi kaminda ta e santuario, mi rumannan. Salmo, salmista ta bisa, ok? E ta sigui bisa, Ana. Ma nan, no, i boso lo haña deskanso pa boso alma. Ma nan a bisa, Nos no ke kana den dje. Komo? Pa aki ta skohe, nos tin ku skohe, sí. Hesus a bisa tambe tin dos kaminda, un anchu ku hopi e di ta skohe pa e kaminda ei, i e di tin un smal. E di ta poko ta esnan ku ta haña e kaminda ei i ta kana den dje. Pas'e kaminda i tin su kosnan kuné, pero bo no ta bo so den e kaminda ei. Kristu ta ku bo. Dikon? Pasobra e a kan'é kaba. I paso el a kan'é, e ta bisa nos ku nos tambe por. Paso e ta esun ku ta bai duna nos e poder, e guia, e direkshon pa kana den e kaminda i te n'e Reino Selestial, mi ruman. Sigur, sigur, mi ruman. Pero nos mester ta gehoorzaam awe. P'esei Beibel ta bisa nos ku nos tin ku skohe pa kana den e bon kaminda. I ora nos kana den e bon kaminda, nos tin e sosiegu berdadero, no e sosiegu di shete dia ei so, pero e sosiegu dje alma sosegando den Hesus diariamente, mi rumannan. Hesus su pas gobernando nos kurason, goso dje evangelio posishonando di nos kurason. Ounke nos ta asotá, ounke nos ta tribulá, ounke nos ta den angustia, prueba, problema, Kristu su amor, su grasia i su goso, su pas ta tuma posishon di nos alma, mi ruman. Si el a primitié, e tin ku kumplié. E tin ku kumplié, mi rumannan. Pero, esaki sí, Dios no ta kita nos pa skohe. Si nos ta skohe pa kana den e bon kaminda, nos tin e bendishon i e plenitut di Kristu ta sosegá den nos. Si nos disidí ku nos ke kana den kaminda mitar, un pia aki, un pia ayá, nos tin ku konta ku nos no ta toka parti dje bendishon, sino nos ta toka parti dje enemigu. Nos ta toka parti outomátikamente di Kain. Dikon? Pasobra no tin término neutral. Sea bo ta ku Kristu òf bo ta ku Baal. No tin término neutral. Ta p'esei Dios ta bisa awe skohe, mi rumannan. Ban ku mi den Isaías kapítulo 30. Isaías 30, mi wak nos tempu, oke. Isaías 30, nos ta lesa Ana, versíkulo 9 te ku Jesu. Mi wak e teksto bon, mi ta duna bo kinanan. Aha, korekto. Pasobra esaki ta un pueblo rebelde, yunan mentiroso, yunan ku ta nenga di skucha e instrukshon di Señor, ku ta bisa e miradónan, No mira vishon, i ku ta bisa e profetanan, No profetisá pa nos loke ta korekto, papia kosnan agradabel ku nos. Profetisá mentira. Kita for di e kaminda, hala for di e bereha. No laga nos tende mas di Esun Santu di Israel. Kon ki ta serio? Kaba hendenan ki ta skohe. Bo ta komprendé? Bo ta, bo sa ki ta nifiká skohe pa bai pèrdí? Ku mi skohe di no skucha di Dios, ku mi skohe pa rebeldia, ku mi skohe pa biba den un kaminda di piká, ku mi skohe, mi rumannan, pa keda den e linahe, den e desendensia di Kain, mi ta skohendo pa pèrdishon. Ke men, mi mes ta determinando fe awoki na unda mi ta bai pasa eternidat. Bo ta komprondiendo? E hendenan ta bisa kon aki, nan no ke, nan no ke, nan no ke bolbe n'e e sendanan antiguo manera Jeremias a bisa. Nan no ke biba den e kaminda rekto, e bon kaminda. Nan ke permanesé den mentira. E ta tristu, mi ruman. Awor, Dios, Beibel ta bisa nos, bo por skibi e tekstonan aki, E no ke pa ningun hende peresé, sino pa tur hende prosedé na repentimentu berdadero. Dios no tin plaser pa un alma bai pèrdí. Esun ku tin plaser pa alma bai fièrnu ta diabel. Ok? Dos Pedro tres versíkulo nuebe. Bo por skibi e teksto, bo por analis'é despues. I esun ku sí mi ta bai lesa pa bo ta Ezekiel kapítulo 33, komo nos ta pegá aki nanan, versíkulo 11. Ezekiel 33 ana, versíkulo 11. Bisa nan, Manera mi ta biba, Señor Dios ta deklará, mi no tin plaser den e morto di e malbado, ma mas bien ku e malbado bira for di su kaminda i biba. Bira, bira for di boso mal kamindanan. Pakiko anto boso kier muri, o kas di Israel? Mi rumannan, wak, ora bo ta reprendé bo yu, no? Bo ta reprendé bo yu ku odio den bo kurason pa loke ku el a hasi? Òf bo tin duele di loke ku e ta hasiendo ku ta kousa bo kurason tristesa, pero bo ta reprendé tòg ku un amor? A? Bo ta komprendé kon Dios, kon Hesus eigenlik lo ta ta ekspresando akinanan atraves di e e profeta Ezekiel aki? Ta ku ki motivashon Dios ta bisando Israel pa bira? Keda ripití, bira, bira. Bira ta nifiká repentí. Repentí ta nifiká bolbe serka Dios. Dios ta bisando, Wak, mi no tin plaser den morto. Dikon bo ke keda den e desendensia di Kain? Kaminda mi ta ofresiendo bo bida eterno akinan den un famia felis. Ha? E famia di mi Yu, mi Yu unigénito Cristo Jesus, dikon bo no ta skohe p'e? Dios ta bisa kinan, Bira. Bira for di boso kiko? Mal kamindanan. Anto Jeremias a bisa kiko nos tin ku bolbe na dje? N'e sendanan antiguo, n'e bon kaminda. Ha? Bo mi rumannan. Bo por skibi tambe Deuteronomio kapítulo 30, versíkulo 15 te ku 20. Nos ta bai ku e ora aki pa motibu di tempu, ok? Ana ta pone nan tambe den chat. Ok. Juist, Deuteronomio 30, versíkulo 15 te ku 20. Ok. E ta bisa nos, mi rumannan, ku no ta tur bia, skucha mi bon, Un nòmber ta revelá e identidat òf e personalidat di un persona. Mi ta ripití esaki. No ta tur biaha nòmber ta revelá e identidat, e personalidat di un persona. Dikon? Pasó nos ta bai mira ku e nòmbernan di e dos desendensianan aki, e desendentenan aki, simianan aki, hopi bia ta mesun kos òf hopi paresido na otro. Bo ta bai mira ku den e desendensia di Kain bo tin Metusael, pero den e desendensia di Abel tambe bo tin. Bo tin den desendensia di Kain, bijvoorbeeld, Enok. Pero den e desendensia di Abel tambe bo tin Enok. Bo tin tambe Lamek. Den desendensia di Kain, pero den desendensia di Abel tambe bo tin Lamek ku ta tata di Noe. Ke men di no ta tur biaha bo tin ku wak hende su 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 identidat riba su nòmber, sino riba kiko Hesus a bisa, fruta. Dikon? Bo ta bai mira mi rumannan ku awendia mes, si nos kue awor aki den mundu ku nos ta biba, ok? Tin hopi personanan ku a tuma e nòmber bijvoorbeeld bíblikonan aki, ok, nòmbernan ekstraordinario, hòmbernan di fama den Beibel, inkluso nan a tuma nòmber di Hesus bijvoorbeeld, ok. Bo tin hòmbernan infielnan, adoradónan di dios falsu ku nan oudersnan a duna nan un nòmber ku yama Hesus. Bo tin hòmbernan gañadó den mundu ku nos ta biba aki ku yama Juan. Ok? Bo tin hòmbernan blasfemo ku ta yama Daniel, bijvoorbeeld. Bo tin buracheronan den mundu ku nos ta biba aki ku yama David. Bo tin ladronnan den mundu ku nos ta biba aki ku yama Pedro. Ah, anto asina ki nos por sigui menshoná bai. Ke men no ta tur bia bo tin ku wak, bo tin ku konosé e hende ei, ah, òf bo tin ku identifik'é bou di su nòmber òf su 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 identidat. Dikon? Pasobra e nòmber no ta bisa mashá, sino e fruta, e karakter dje persona mester ta loke ta papia. Nos ta komprendé, mi ruman? Laga nos pue bijvoorbeeld Enok un ratu, yu di Kain, ok, esun ku a a pone e e nòmber dje promé suidat, e stat mundano. Génesis kapítulo kuater versíkulo diesshete. Akinan ta di Enok. Génesis kuater diesshete. I Kain tabata tin relashon ku su esposa, i su esposa a sali na estado i a duna lus na Enok. I Kain a traha un stat i a yama e stat Enok, na nòmber di su yu. Korekto. Esaki ta Enok, right? Ya komo ta pegá einan bo tin Metusael tambe ku ta tata di Lamek, esun malbado. Oke, versíkulo diesocho. Anto pa Enok a nase Irad, i Irad a engendrá Mehuyael, Mehuyael a engendrá Metusael, i Metusael a engendrá Lamek. Ok, ke men akinan bo tin tantu Lamek i bo tin Metusael, right? Ku ta den linahe di ken? Kain. Ok, e genealogia di Kain nos ta tratando akinan. Lamek ta ta e hòmber ku ta ta a a a a trese poligamo, a ta ta violento, e ta ta kruel, e ta ta un hòmber vengativo, ta den su linahe. Nos ta ei? Awor, nos ta papiando akinanan di personahenan di e desendensia inkredulo i desobedesido di e kolebra esaki ta. Ok? Nan desendensia. Awor nos ta pasa pa e desendensia, e e genealogia di e personahenan di e desendensia kreyente i obedesido na Dios di e muhé. Nos ta bai awor den e genealogia di Sèt. Laga nos kue na Génesis kapítulo sinku, tambe ta papia di Enòk, pero esaki no ta Enòk malbado, sino esaki ta Enòk ku a kana ku Kristu. Génesis sinku bintidos. Anto Enòk a kana treshen aña ku Dios despues ku el a engentrá Matusalèm, i e tabata tin mas yu hòmber i yu muhé. Laga nos lesa te bintikuater. Tur e dianan di Enòk tabata treshenti sesenta i sinku aña. I Enòk a kana ku Dios i no tabata tei mas pasobra Dios a tum'é. Amèn. Kèmen esaki ta Enòk, no for di e linahe genealogia di Kain, sino for di e linahe di Sèt, ok, di Abel. Awor, nos tin tambe Metusalèn. Metusalèn ku ta tata di Lamèk, esun santu, i abuelo di Noe. Génesis sinku bintiun. I tempu ku Enòk tabata tin 65 aña, el a engendrá Matusalèm. Aha. Anto, awor bo ta lesa esei ta bo ta yeli nana, awor bo ta mira Lamèk tabata tata di ken? Noe. Génesis 5, 28 i 29. I tempu ku Lamèk tabata tin 182 aña, el a engendrá un yu hòmber. Anto el a dun'é e nòmber Noe, bisando, Esun aki lo konsolá nos den nos labor i den e trabou duru di nos mannan, pa motibu di e tera ku señor a maldishoná. Awor, ken Noe tabata ta? Beibel ta bisa nos ken Noe tabata ta. Kapítulo 6, versíkulo 6 i 9. I a duel Señor ku el a traha hende riba tera. Kapítulo 6, kapítulo 6, versíkulo 8 i 9. Kapítulo 6, 8 i 9. Sí, Génesis 6, 8 i 9. Ma Noe a haña grasia den bista di Señor. Dikon? Ken Noe tabata ta? Esakinan ta e generashon di Noe. Noe tabata un hòmber hustu, perfekto, den e generashonnan. Den su generashon. Den su generashonnan, sòri. Noe tabata kana ku Dios. Amèn. Manera Enòk. Mesun karakternan tabata tin. No wak e? Ke men akinan nos ta mira, mi rumannan, ku eigenlijk e nòmber eigenlijk no ta nifiká hopi, antes den den tempu bíbliko nan ta pone nòmber ku nifikashon, pero si nos tin ku e awendia, bo no por bai wak un hende riba su nòmber, sino den su karakter. Dikon? Paso aki bo ta mira tantu bo tin e Enòk malbado i bo tin esun hustu. Bo tin e Metusalèn malbado, bo tin e Metusalèn hustu, esun rekto, tata di Lamèk. Ok, bo tin e Lamèk tambe malbado, a, ku ta ku a originá poligamo ku tur e kosnan aki, i bo tin e Lamèk den e genealogia hustu, rekto, ok, e kreyentenan berdadero i obedesido na Dios. Awor, Beibel ta bisa nos ku diabel Tin otro nòmbernan tambe òf otro nòmber banda di e nòmbernan ku e tin. I e nòmber ku Beibel ta presentá akinan den Revelashon kapítulo 12 versíkulo 10, nos ta bai wak ta kua e ta. Apesar ku versíkulo 9 ta bisa nos ku e ta un kolebra òf e kolebra di antigwedat, e ta dragon, e yama Satanas, e yama Diabel, pero Beibel ta bisa ku e tin mas nòmber. I na Revelashon kapítulo 12 versíkulo 10, nos ta bin mira ta kua e nòmber aki ta. Oke, bo tene Ana? Sí. I mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, Pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios a wòrdu tirá abou. Ki ta e nòmber ku ta wòrdu presentá pa Diabel again? E akusadó. E akusadó. Ke men, otro palabra pa pa Diabel, Satanas, e dragon di antigwedat ta akusadó. Esun ku ta akusá. No ta bèrdat? Beibel ta mustra nos, mi rumannan, ku Diabel a bira e akusador di e rumannan. Oke? E rumannan akinanan ta e kreyentenan. Oke? E personanan kombertí. Beibel mes ta bis'é. Ken ta e rumannan akinan? Paso Esnan ku Diabel ta akusá, Beibel ta bisa, no ta ningun otro hende sino rumannan, e ta yam'é. Tur otro persona e no tin motibu pa akusá nan, pasobra e tin nan gaba. Pero e e rumannan aki, Beibel ta bisa, e Satanas ta akusá, e ta e ta akusadó di e rumannan. Ken e rumannan aki ta? Hebreo kapítulo 2. Hebreo capítulo 2, versículo 11 i 12. Laga nos wak e rumannan ki ta. Pasobra tantu esun ku ta santifiká komo esnan ku ta wòrdu santifiká, tur ta bin di un Tata, pa kual motibu e no tin bèrgwensa di yama nan ruman, bisando, Lo mi proklamá bo nòmber na mi rumannan, meimei di e kongregashon lo mi kanta bo alabansa. Ken ta e rumannan? ku diabel ta akusá i dikon diabel ta akusá e rumannan aki? Paso nan ta yunan di Dios, nan ta ruman hòmber i ruman muhénan di JesuCristu. Diabel tin motibu pa akusá nan. Bo sa dikon? Diabel su ira no. Na mi les'é pa bo. Na mi mustra bo ta riba ken mi ta bin bek akinan pa bo. Wak ta riba ken su ira ta. Su ira no ta riba ningun otro persona ku no ta esakinan. Revelashon kapítulo diesdos, versíkulo diesshete. Riba ken e tin ira, e tin furia, anto e ta akusá nan. Revelashon diesdos, diesshete. I e dragon tabata furioso riba e muhé, i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Wak, na tin e karakterístikanan aki manifestando den bo bida, mi rumannan, wak nos ta kue e iglesia den su totalidat, pero esnan ku tin e karakterístika aki, esnan ku tin e karakterístika aki, Beibel ta bisa ku diabel ta den guera ku nan. Diabel ta den guera ku e personanan aki. Anto e guera aki un ta e guera ku bo ta mira Ucrania ku Rusia ku bom ku kiko ku truck ku tanki a un ta e tipo di guera ei. E kampo di bataya den e guera aki ta e kurason, mi rumannan. E lucha ku diabel tin, e guera ku diabel tin, ta pa e kampo di bataya ku ta e kurason, e mente. Paso e hendenan ke a determiná pa warda e mandamentunan di Dios i pa tene duru na e testimonio di Jesucristo. Nan a determiná manera Daniel a determiná den su kurason, el a proponé den su kurason ku mi ta obedesé Dios, mi no ta kome kuminda impuru. Nan a aspirá riba e kos ei. I si bo ban bèk ku mi na Hebreonan, kapítulo dos, versíkulo diesun, Beibel ta bisa dikon Diabel ta den guera i ta akusá e rumannan aki. Pasó Beibel ta bisa ku Kristu a santifiká nan. Mi rumannan, nan a wòrdu santifiká. Nan ta hende, hòmber i muhénan, hóbennan, ansiano, ansiananan ku ta bibando bidanan rekto den Kristu Hesus. I diabel tin guera formal kendenan aki i ta akusá nan. Beibel ta bisa, Tur ta bin di un Tata. Nan a haña poder pa bira yunan di Dios. Nan no ta yu di diabel mas. Nan a wòrdu saká fo'i den ehérsito di Satanas. Nan a pasa di morto pa bida, di skuridat pa lus. A Anto diabel tin un guera ku nan akinan, mi rumannan. Beibel ta bisa pa kual motibu e, esta Kristu, no tin bèrgwensa di yama nan rumannan. Bo wak e? Bo esta dushi, no? Beibel ta bisa nos tambe ku Esun ku a hasi e boluntat di Dios ta ruman di Kristu Hesus. Ban ku esei ku mi den Mateo kapítulo diesdos, versíkulo 48 te 50. Tremendo, mi rumannan. Tremendo. Mateo kapítulo diesdos, versíkulo 48 ana te 50. Ken ta rumannan di Kristu? Ma el a kontestá esun ku tabata bis'é esei, Ta ken ta mi mama i ta ken ta mi ruman hòmbernan? I mustrando ku su man riba su disipelnan. Siguidónan di Kristu. Ken siguidónan di Kristu ki ta? El a bisa, Ata mi mama i mi ruman hòmbernan. Pero dikon? Simplemente nan mustra riba nan Hesus ta bisando ku nan ta mi mama, mi ruman hòmbernan? Simplemente, ki kende nan ki ta ta? Ki nan ta ta hasi? Ki ta ta nan karakterístika? A? Den ki, den, den, den ki posishon nan tabata ta ku Kristu a proklamá e palabranan aki? Versíkulo sinkuenta ta bisa nos. Pasobra ken ku hasi e boluntat di mi Tata Ke ta wòrdu yamá? den shelu, Esei ta mi ruman hòmber i mi ruman muhé i mi mama. Bo a mira ku diabel ta buska pa tin un kos robes? Hey, diabel ta buska pa tin un kos robes den e yunan di Dios. Wak! Diabel ta yama hende no na nan piká mientras ku Dios ta yama hende na su nòmber. Diabel ta buska kontinuamente, wak, si e no poña bo djaki, e ta buska bo pa aya banda pa e tumba bo. Ein of andere manier, dikon e tin un guera kon bo? Pasobra bo ta hasiendo e boluntat di e Tata ku ta den shelu. Komo ku nos ta hasiendo boluntat dje Tata ku ta den shelu, nos ta ruman di Kristu, i nos a studia ku e guera ku a kuminsá den shelu tabata Miguel, es desir, Kristu i su angelnan, i entre Diabel, e dragon, i su angelnan, mi rumannan. Ke men, e guera aki no a kaba. E akusashon kontra e rumannan di Kristu no a kaba mientrastantu ku Kristu no bin. Diabel ta keda akusá hende. Wak, bo no ta ripará no? Bo no a yega di ripará e kos aki? Ku bo ta trata di hasi kosnan rekto, obedesé Dios ku tur e kosnan, e pero ta sali un hende dje banda ta bisa bo, bo sa e hende ta ta un hende masha malbado, bon konosé kompañe no? Bon konosé Señor e. Bon sa ta ke ta ta ta. Awor aki ta ku Beibel, e ta ku misa, e ta ku iglesia, e ta ku dit, e ta ku dat, ah, e ta ku studia Beibel aki, studia Beibel aya, pa desanimá hende. Òf bo tin mai hasi un kos bon aki nan, bo ta yabu ku hende ta lanta i banda bisa bo, no, e kos ku bo hasi aki ta ta masha malu. Mi ta mira paki bo hasi e kos aki mes. Diabel obrando den hende. El a obra den Kain. El a manifestá den Kain. Anto no ta, nos, mi rumannan, no ta, no ta un esepshon si nos ta pará den un postura robes. Si nos ta pará den un postura kontrario, nos tambe por bira instrumento di diabel. Dios tene miserikòrdia di nos. Ke men Beibel ta bisa nos aki nanan, Esnan ku ta wòrdu yamá i ku diabel ta akusá ta esnan ku ta kiko? Hasi e boluntat di e Tata. Obedensia pa medio di amor. Un fe ku ta obra pa medio di amor. Mi rumannan, diabel tin guera ku hendenan aki. Diabel tin guera ku nan. Por ehèmpel, si nos kohe un personahe den Beibel ku diabel ta tin guera kuné, ku inosentemente e persona aki a wòrdu hañá den un konflikto, un atake diabóliko, ta Yòb. Yòb. Si nos kohe Yòb, ban lesa Yòb un ratu. Yòb kapítulo unu, nos tin tiki tempu ainda, rápidamente nos ta wak ku nos por kubri esaki. Yòb kapítulo unu, versíkulo unu te ku seis promé. Laat mi kohe huntu ku bo. Job unu, versíkulo unu te ku seis. Ke men wak, akinan nos ta mira ku Lucifer, Lucifer a akus'é, el a akusá Job dilanti di Dios i e angelnan selestial. Ok? Kuestionando su integridat. Bo sa kiko Satanas ta hasiendo akinan? Kuestionando e kos rekto ku Job ta hasiendo, e ta kuestionando e dilanti di Dios. Ok? E ta ta bisando tambe ku Job ta a pa kumbinensia eigenlijk e ta sirbiendo Dios. Pero en realidat Job no ta stima Dios. Esei ta loke ku Satanas ke men. I ku si Dios kite kon aki fe dje su posishon ke tin, e ta blasfema bo. E no ta sigui bo mas. Ta pasobra ta kumbinensia tin bo einan. Ban wak ku e ta bis'é. Job kapitulo unu, versíkulo unu te ku seis. Tabata tin un hòmber na tera di Us ku yama Yòb. Ken e hòmber ki tabata ta? I e hòmber ei tabata perfekto i rekto, un hende ku tabata teme Dios i ku tabata apartá su mes for di maldat. Wak, ta Moises a skibi e buki aki bou di inspirashon. E promé buki, pa e rumannan ku no sa, e promé buki ku Moises a skibi ta Yòb, e buki di Yòb. Buki di Yòb ta Moises a skibié. No ta e e Pentateuco so, e sinku bukinan ei so Moises a skibi. Inkluso e promé promé buki ku el a skibi ta Yòb. Ke men, Moises bou di inspirashon ta bisando akinanan ken Dios a splika ku Yòb tabata ta. Yòb tabata ta un hòmber den su generashon perfekto i rekto. Un hòmber apartá fo'i maldat, mi rumannan. Un hende ku ta ta teme Dios, loke ku e mensahe di tres angel ta yama hende pa hasi, teme Dios i dun'é gloria. Yòb tabata ta hasié. Oke? I ku tabata apartá su mes for di maldat, Beibel ta bisa. Versíkulo dos. I e tabata tin shete yu hòmber i tres yu muhé. Su propiedatnan tabata 7000 karné, 3000 kamel, 500 yugo di bué, 500 buriku yewa i masha hopi sirbidó. I e hòmber ei tabata esun di mas grandi di tur e hòmbernan di Oriente. Riku. Jòb tabata riku den su den su tempu. Hopi riku e tabata ta. Ta piká pa ta riku? No. Ken a duna Jòb e rikesa aki? Dios. Dios. Un ta piká pa ta riku. Ta piká ora mi ta tuma e rikesa komo mi Dios. Mi ta sié komo mi Dios. Amor pa plaka, esei ta piká. Pero Jòb tabata un hòmber rekto, perfekto, apartá for di maldat i Dios a bendishon'é. Pa nos por gana tempu, Ana, versíkulo, no, lesa versíkulo sinku tambe. Kuater. Aha. Aha. I su yu hòmbernan tabata tin kustumber di hasi fiesta na nan kas, kada un riba su dia. I nan tabata manda kombidá nan tres ruman muhénan pa bin kome i bebe huntu ku nan. I a sosodé ku kada bes ku e dianan di fiesta a pasa, Jòb tabata manda buska nan i konsagrá nan. Bo mira kuantu e ta ta stima su yunan. Ha. E ta stima Dios tambe, ta bisa e ta así. I su yunan. Aha, i su yunan. E tabata lanta meinta trempan i ofresé ofrendanan kimá pa kada un di nan, pasobra Jòb tabata bisa, Por ta ku mi yu hòmbernan a peka i a maldishoná Dios den nan kurason, asina Jòb tabata hasi kontinuamente. Ta pa bo mira e hòmber aki su integridat, no? Ke men su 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 lealtat i temor, wak. E hòmber aki ta tin un kondishon no grandi di reverensia pa e nòmber santu di Jehová. Ke men den tur sentido di palabra e kos aki Satanas a kuestioná. Satanas a tira un bistaso riba Jòb. Ha? Pasobra el a anda aki aya, anto en pasa Jòb forbij, el a mira ta ken Jòb ta. Anto Dios a halsa Jòb. Ta shelu por halsa hende, mi ruman. Ta shelu por bisa ku nos ta rekto, perfekto, santu, hustu. Ora nos ta permanesé den Kristu, te karakter nos ta manifestá, e karakter di Hesus. Oke? Awor, versíkulo seis awor, Ana. Awor a yega un dia ku e yu hòmbernan di Dios a bin pa presentá nan mes dilanti Señor. Ta tin un reunion akinan, un reunion, un asamblea selestial kaminda e yu, e, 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 e personahenan tambe dje e, e mundunan ku no a kai, e angelnan a reuní. Huntu ku nan, Satanas ainda ta tin chèns pa presentá su mes den shelu. Nos ta bay yega na un bes aki. Pa bo mira ta ki ora el a sali completamente ke ta ta tin acceso mas pa drenta shelu. Pero aki ta tin acceso ainda pa drenta shelu den e e concilio aki, den e reunion cu tabata tin aki, reunion celestial. Ok? E asamblea aki. Awor, Dios ta puntr'é. I Satanas tambe a bin den nan. I Señor a bisa Satanas, For di unda bo a bin? E ora ei Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bini riba tera i di kana pariba pabou den dje. Ke men e erante ta, e ta un erante, men ko ku Kain. Kain ta tin kaminda fiho pa establesé su mes, Satanas tampoko, kana aki pariba pabou, hasi maldat, tur e kosnan. E ta e kos ei ta su naturalesa ke el a kombertí den dje. De bèrdat? P'esei e ta bisa ke ta anda djaki paya. Ki mas? Versíkulo ocho. I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Ke men, ba, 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 ba pasa mi sirbidó Jòb tambe, ba pasa riba dje, ba wak e? Kon ta kuné? Ba wak mi sirbidó Jòb? Satanas? Anto e ta sigui bisa, Dios papiando kinan, eh? Pasobra no tin nungun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Bu, wak, ora nos, ora nos bida no ta den armonia ku shelu, te kon aki angelnan ta komentá den shelu tokante di nos? Amen. Bo bo sa komentá kon a bai na trabou awe, ki ki hende nan a hasi, kon kon ta ku e muchanan ku iglesia, bo no ta konsultá ku otro, un hende ku bo ta bon kuné, bo ta papia kuné, bo ta bisa bo sa e hende ei, eh, o por bisa bo ta scout e hendenan den iglesia, eh, bo bo ta konsultá ku otro, tòg? Wak, hende ke ta bon den, e ta kanta bon, e ta kanta bunita. Nos por pone den praise team. No, bo sa e shon aki e ta gusta resa. Mi ta kere no, Dios ta mustra nos ku ta don di resa e tin. Nos tin ku ink'é den den ministerio di orashon. Ah? Bo ta konsultá. E angelnan ta konsultá menkó den shelu. Mi rumannan. E angelnan ta konsultá ku otro ta papia. Wak, ta p'esei bo tin e angelnan ku ta nota tur kos tambe. Dje bida ku nos ta biba. Dikon? Paso nos ta, mientras tantu tin rosea di bida den nos, den alma aki, nos ta skibriendo un biografia den shelu. Ta un biografia ta wòrdu skibí den shelu asina. Yòb a skibi un biografia den shelu. Mientras tantu ku Yòb ta bibando, mientras tantu ku Yòb ta kanando ku Kristu, mientras tantu ku Yòb ta permanesé den e bèrdat, mientras tantu ku Yòb ta un hòmber di orashon, un hòmber dediká, un hòmber di obedensia, te kon aki nan ta bisa di dje den shelu? Anto su nòmber ta permanesé den e buki di bida si e permanesé den e bèrdat, si e permanesé den Kristu. Ta p'esei Dios di kuné, pasobra no tin ningun hende manera mi rumannan. Bo sa, no? Na mi para ketu un ratu akinan. Pasobra e kos aki a bini den mi mente, mi tin ku, mi tin ku menshon'é. Mi a yega di eksperensiá un biaha, mi rumannan, skucha mi bon. Skucha mi bon pa nos ta komprondé ta den ki tempu nos ta bibando akinan. Mi a yega di eksperensiá un biaha. Mi no ta menciona nomber dje iglesia, pero un iglesia aki na Hulanda cu nan a nombra un un señora, un mucha muhe como como anciana den iglesia cual ta contrario di loke cu Bijbel ta bisa. Nos ta bay drenta e tema awor aki, pero na haci esaki ta un spiritu di rebeldia bo ta manifestando, ok? Bon, e punto ta esaki, E persona ki den un sermon a bisa, un biaha ku el a prediká riba púlpito, e persona ki a bisa ku e lo no ke ta e persona ku Dios a usa manera Yòb di bisa, Wak un muhé rekto, perfekto i bon ei. Komo? Wak, mi no sa ku Hende ta asimilá ki nan ta skucha. Nos no tin ku bai iglesia ku prehuisio, pero nos mester bai iglesia si atento na loke ta sali fo'i púlpito. Pasobra ta blasfemianan ta sali fo'i púlpito tin bia, mi rumannan. Mentiranan, spiritunan manifestando di inkredulidat ta sali fo'i nos púlpitonan. Anto e shon aki a bisa ku e no ke ta un muhé manera Yòb. Ku bo no ke ta un muhé manera Yòb, no ta ki tipo di muhé lo bo ke ta? Manera Jezabel? Ku bo no ke ta un muhé ku shelu ta bisa e koki di bo, bo no ta aspirá riba e kos aki, ta ki tipo di muhé bo ta ori òf bo ke ta, mi ruman? Pasobra no tin otro término. M'a paralisá e dia, mi di ta kiko kos aki ta, mi Señor? Anto e hendenan ki nan ta pone komo kabes di iglesia korumpí e pueblo di Dios. Anto e pueblo di Dios ta morto na soño ku no ta kapta e kon aki. Anto tin biaha nan ta bisa mi, ya, mi tin ku ekspresá e kon aki, mi tin ku bisa nan, mi rumannan, mi tin ku spièrta pasobra te wak ta amo. Blasfemia nan ta sali for e púlpito, mi rumannan. Hendenan ku hende a nombra, shelu ta aprobá nan pa ta einan mes. Nan no tin ni e yamada p'e koi. Hende ta nombra hende. Bo tin ku wak pa shelu aprobá loke ku bo ta hasi riba kara di tera aki. Ku ta Dios ta guia, ku ta Dios ta empoderá. Mi rumannan, nos tin ku aspirá. Spirit di profesia ta bisa ku nos ku ta bibando den último tempu no mester resa pidi Dios pa nos wòrdu kontá entre 144,000 nan. Anto nos ta bisa ku nos no ke tin e karakter di Yòb? Ku nos no ke tin e karakter di Yòb, no ta karakter di Kain. No tin otro. Si e karakter di Kain no kombertí den e karakter di Abel, mi rumannan, e no ta otro. Nos ta keda den dekadensia spiritual ei. Ku resultado ku nos ta bai pèrdí tambe. Ta p'esei nos a mira tur tipo di hende, esun ku a nanse den iglesia, despues a apartá fo'i dje fe, i esun ku a nanse den un sistema pagano, un sistema robes di adorashon, ku a kombertí den sistema korekto di adorashon. I ainda tin speransa pa e rumannan aki. Si nan ta skuchando n'e yamada di Hesus pa nan por bandoná e rebeldia i bira n'e kaminda, e senda berdadero, e senda antiguo, e kaminda berdadero di Kristu Hesus. P'esei Beibel ta bisa nos akinan, Yòb, Dios di di dje tabata ta, no tin ningun hende manera dje, Beibel ta bisa. Riba tera, un hende perfekto, un hende rekto den Dios su bista, den e bril di Dios. Eh? Un hende ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat, mi rumannan. Diabel ta tin rabia riba Yòb. Diabel su ira ta ta kushi pa Yòb. Diabel ta ta ke mira Yòb den dekadensia. Diabel ta ta ke mira Yòb den pèrdè posishon, pèrdè yu. Malesa ta bati ku bo Yòb. P'e hari, p'e gosa, a? P'e haña chèns di por akusá Yòb. I Beibel ta bisa nos ku den tur e kosnan aki ku Dios a pèrmití pa Satanas hasi ku Yòb, Yòb no a peka kontra Dios. Laga nos sigui lesa. Versíkulo nuebe. E ora ei Satanas a kontestá Señor, Ta por nada Yòb ta teme Dios? Bo no a traha un trankera rònt di dje, rònt di su kas i rònt di tur loke e tin na tur banda? E me ta kuestionando e bendishon di Yòb, ken Yòb ta, su integridat na Dios. Diabel kuestionando, akusando Yòb. No ta ei? E ta sigui bisa. Bo a bendishon'é e trabou di su man, i su propiedatnan a oumentá den e tera. Ma saka bo man awor i mishi ku tur loke e tin, siguramente e lo maldishoná bo den bo kara. Bo a kere ku diabel ta hende su amigu? Bo a kere ku diabel ta hende su amigu ke ke bo bon? No. Wak, e hòmber ta felis di dje ku su yunan, ku muchanan, ku su posishon, ku su konan. Diabel no kier a mira e kòki. Diabel ta ta kier a mira ku Yòb ta, segun diabel, Yòb ta sirbidó, ta sirbiendo Dios pa posishon, pa kos. Ah, i no pa amor. E koi ta loke ku Satanas ke mei. Anto, ku na momento ku Dios permití prueba bin riba Yòb, kita tur su posishon, Yòb lo bandoná Dios. E ta bis'é. Anto, ba lesa binti, ba lesa, te no no ba lesa na djesun, no? Sí. Djesdos awor. E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke e tin ta den bo poder. Solamente no pone bo man riba dje. Asina Satanas a bai for di e presensia di Señor. Anto Beibel ta sigui bisa nos ku el a bai i el a hasi na loke ku el a wòrdu pèrmití pa hasi, tese destrukshon den e kas di Yòb, mata yu, mata sirbidó, mata bestia, kita tur kos. I al final el a dun'é asta un plaga, un plaga no, un lepra. Ok, un malesa króniko Yòb a haña, mi ruman. Beibel ta bisa nos awor na versíkulo 20 te ku 22, Ana. E ora ei Yòb a lanta i a sker su pañanan i a feita su kabes. I el a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a adorá. I Ke el a mendi? bisa, Den su situashon Di tristesa i angustia, kiko Yòb a sigui hasi? Adorá Dios. Adorá Dios. Awor aki no ta un tiki ku ta pasa ku nos, nos ta ke bandoná òf nos ta kuestioná puntra Dios ta dikon tin hende ta rabia ku Dios mes tambe. Papia palabranan manera ta ku bo amigunan di skol òf ku bo amigunan di di kaya, di un sistema mundano, hende ta drenta den karni i kuminsá papia ku un Dios soberano i infinito i grandi, ruman. Den tur e konaki Beibel ta bisa, un ta por nada e koke a keda pará skibí. Paso Yòb ta mesun hende ku mi ku bo. Den tur e konaki Beibel ta bisa. El a tira su kara, su kurpa abou ku su kara te na suela i a adorá. Anto ke el a bisa? Sunú mi a sali for di barika di mi mama, i sunú lo mi debolbé einan. Señor a duna mi i Señor a kita. Bendishoná sea e nòmber di Señor. Den tur esaki, Jòb no a peka ni e no a kulpa Dios. Den tur e kos aki, el a sigui adorá. El a sigui bendishoná e nòmber di Dios. El a sigui envoká e nòmber di Dios. El a sigui obedesé Dios. El a sigui mantené su fe den Dios. Den tur e kosnan aki Beibel ta bisa, Jòb no a peka ni a kulpa Dios, mi ruman. Tremendo. Es desir, di e manera aki, si Jòb no hasi e kos aki, Beibel ta bisa nos ku di e manera aki Jòb a glorifiká Dios, mi rumannan. I Diabel a keda desmaskará komo ken? Un akusador falsu dilanti universo i e angelnan santu di Dios. Manda bo ehèmpel di Jòb. Pero bo tin Josué tambe. Josué tambe Satanas ta, Beibel ta bisa Satanas tabata pará na su man drechi pa akus'é, pasobra e ta un akusadó. Hasiendo bon, Satanas ta akusá hende ku hende no ta hasiendo bon òf ku hende ta sirbiendo Dios pa interes. Ok? Bo por ku esei den Zakarias tres unu, nos ta bai lesa awor aki pa motibu di tempu. Ok? Pero, Bijbel ta bisa nos tambe, mi rumannan, den un Corintio, Ana, bo por scribié tambe, capítulo 4, versículo 9, cu den henter e conflicto entre bon i malu aki, e creyentenan, e berdadero cristiannan, a, nan ta bira un espectáculo pa mundu i pa e angelnan, Bijbel ta bisa, i pa hende. Pablo ta pone bon kla den un Korintio kuater, nuebe. Awor, inkluso e huestenan angelikal ta mira ku interes loke ta pasando den e konflikto entre bon i malu aki. I kiko esnan ku ta deseá di obedesé Dios ta hasi? Nan ta tuma nota, nan ta mira tur kos ku ta pasando. Ku hende ta glorifiká Dios, ku hende ta teme Dios, ku hende ta buska Dios pa interes. A Òf ta sirbi Dios pa amor. Ok? E huestenan angelikal tin ta mira tur e kosnan aki ku gran interes. E ta bisa, Di e manera aki, nos ta fiel, mi rumannan, manera Jòb, òf nos mester ta fiel manera Jòb. Nos nos mester mustra e prinsip e prinsipadonan i e potestatnan ku ta den lugánan selestial E multiforme sabiduria di Dios. Esaki sí mi ke lesa pa bo, ku ta den Efesionan, akinan nos tur tin ku yega komo kristiannan. Manifestá e mesun karakter di Jòb aki. Ok? Efesio kapítulo tres, Ana, esaki ta loke ku nos mester hasi komo kristiannan, mi ruman. Versíkulo nuebe i dies. I pa trese na klaridat, tres, no? Tres, tres. Sí. I pa trese na klaridat kiko ta e atministrashon di e di e misterio ku pa siglonan tabata skondí den Dios, kende a krea tur kos. Skucha bon. Pa e sabiduria multiforme di Dios awor por bira konosí pa medio di e iglesia. E iglesia ta ken? E pueblo di Dios, e remanente fiel, ok? Pa medio di e iglesia. Na e gobernantenan i e outoridatnan den e lugar e lugarnan selestial. Bo wak ke men di, nos tin ku manifestá e mesun karakter di Jòb aki, sorry, pa pa mustra e prinsipadonan i e potestatnan ku ta den e lugánan selestial e multiforme dje sabiduria di Dios. E koe tin ku manifestá den nos, mi rumannan. Ok? Diabel tabata esun ku tabata akusá konstantemente e rumannan dilanti di Dios for di inisio di e rebelion, es desir, esta di Adam ku Eva aki, te na e morto di Kristu na e krus, mi rumannan. Ok? Tabata tin, e tabata tin akseso. Diabel, manera mi a menshoná awor, tabata tin akseso liber na shelu ainda durante e milenionan di e époka di Tèstamènt Bieu. Ke den e 4000 aña promé ku Kristu a bini ei, ainda diabel tabata tin akseso pa bai e reunionnan manera nos a mira awor den Yòb, oke, i e tabata bai pa akusá tambe e kreyentenan, oke. Pero e no a utilisá, skucha bon, e no a usa, e no a tuma e momentu aki den e 4000 aña di periodo ei pa kambia su postura, p'e por a repentí. Skucha mi bon, mi rumannan. Despues, skucha mi bon, despues ku el a laga mata e Yu di Dios na e krus di Kalvario, mediante su siguidornan humano, a, e, e hudiunan den tempu di Hesus, ku e romanonan, ku tur e hendenan ei, ok, e ta bisa nos ku um, ya einanan e no tabata tin mas argumento, Satanas no tatin mas argumento einan. Kibera na hasi e kos aki e angelnan tambe i e mundunan ku no por a kai por a mira berdaderamente ken diabel ta. Ku ta Satanas mes a hasi pa Kristu e úniko Yu di Dios bai krus i muri. Einan duda por a kuminsá kita kompletamente fo'i dje angelnan ku kisas ainda tabata tin duda den nan ku Dios ta rekto, a Su hustisia, obedensia na Su lei. Paso, loke ku Satanas a hasi a krea duda den universo, laga nos bisa. Anto e angelnan na kontemplá e maldat di diabel durante e mil e 4000 aña aki for di e kaida di di Adam i Eva tambe, Nan a mira kon ta Satanas ta obrando maldat, i no ta ta basta. E a hasi ku Kristu ta tin ku muri na krus. E a laga mata Hesus, mi rumannan, manera Génesis 3 ta bisa nos. Ok? E ta bisa nos su maldat a keda totalmente demostrá den henter universo. E último porshon di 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 su simpatia aki tabata tin pa Lucifer ku a a disparsé kompletamente, osea angelnan tabata tin hopi simpatia pa Lucifer, ok, pero esaki a disparsé kompletamente dor di loke ku nan a mira kiko diabel a hasi kuné. Anto e ta bisa ku gran parti di e duda ku aun kisas tabata den e angelnan selestial a disparsé por kompleto. Es desir, Diabel no tabata tin akseso liber na shelu mas pa e por a sigui akusá personalmente dilanti di Dios e rumannan, e kreyentenan di Kristu. P'esei Hesus a bisa e palabranan aki. Ban ku mi den Juan kapítulo 12 i nos ta bin terminá akinan. Mi ta kere e lès aki nos tin ku sigui ku e parti 3 di dje. So, awe nos ta analisá del 2, pero nos ta bai terminá así akinan. Ban ku mi den Juan kapítulo 12, anto nos ta lesa loke ku Kristu mes a bisa, versíkulo 31 a. Oke, laga nos lesa 30 tambe, 30 ku 31. Hesus a kontestá i a bisa, No ta pa mi motibu e bos aki a bin, sino pa boso motibu. Awor ta bin huisio riba e mundu aki. Ki ora? Wak, skucha bon. Hesus ta bisando algu akinan, e di, Awor, laat mi wak, awor ta bini huisio riba e mundu aki. Anto ki mas e ta sigui bisa? I Awor. Awor e prens di e mundu aki lo wòrdu tirá pafó. Ke men e prens di e mundu aki ku ta diabel, ta representá akinan e prens di e mundu, ainda ta tin akseso den shelu. Dikon? Den den konekshon ku loke ku di unda e bos aki a bin Hesus ta menshoná e palabranan aki. Laga nos lesa versíkulo 27 i Awor mi, 28. awor mi alma a bira intrankil, i kiko lo mi bisa? Tata, libra mi di e ora aki? Mhm, Ma ta pa e propósito aki mi a bin na e ora aki. mhm. Tata, glorifiká bo nòmber. E ora Skucha bon, skucha bon. E ora ei a bin un bos for di shelu bisando. Fo'i unda e bos a bin? Di shelu. Aha. Bisando. Ya mi a glorifik'é, i lo mi bolbe glorifik'é. Anto e ora ei Hesus ta bisa na 30, Hesus ta bisa, pasobra e multitut e ta bisa na 30, na 29 e ta bisa, tabata pará einan i tende i a tende esei, es desir, e bos ku a resoná for di shelu, i a bisa ku ta strena a zona. Otronan a bisa, Ta un angel a papia kuné, a papia ku Kristu. Pero Hesus ta bisa awor, i a kontestá i a bisa, No ta pa mi motibu e bos aki a bin, sino pa boso motibu. Anto awor e ta proklamá e palabranan aki na 31, Awor! So awor su ora te yega. Ke tin ku bai krus. Génesis tres diesinku tin ku kumpli. Ok? E e e e diabel, e e kolebra ta herida hilchi pia di e Mesias. Pero e Mesias ta machiká kabes di e kolebra. E palabra ki tin ku kumpli awor. P'esei e ta bisa, Awor ta bin huisio riba e mundu aki, Awor e prens di e mundu aki lo wòrdu tirá afó. Bo wak e? Tremendo Beibel ta, mi ruman. Na mi kue un tèks mas pa bo. Na mi kue un tèks mas pa bo. Lukas kapítulo dies. Bo sa ke tèks aki, un kantante, kua mi kantante ke trobe? Un kantante diabóliko, inspirá dor di Satanas e ta, un homoseksual e ta. E ta un gai merikano homoseksual. Den un videoclip el a saka un kantika ku ta ku imágennan di Adam ku Eva, ku imágennan di Eden. Anto den e palu di Eden, den e palu prohibí ta bin un kolebra i nan, e kolebra ta bin papia kuné. E bistí na muhé, siendo un hòmber, papiando kuné. Anto e kantante aki ta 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 un videoclip blasfemo ku ta kambia kompletamente e imágen i gloria di Dios i loke ku Dios a krea. Ok? Keme e hòmber aki ta wòrdu usá pa Satanas. I den un di su kantikanan el a menshoná Lukas dies versíkulo diesocho. I e gai aki a saka un kèts ku den e zool dje kèts tin gotanan di sanger di hendenan ku a wòrdu sakrifiká, hende, ser humano. I e par di kètsnan ku a sali den mundu henter ta 666 par di kèts. I e kantidat di e suma di e prei di e kèts ta kosta 666 dòler. Bo por wak e. E gai yama Kiko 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 Nas of ta Kiko. Mi por bin kla awor aki ku su nomber. A nan pone aki bou aki. Lil Nas. Danki God Ships. Tremendo. Danki pa yuda mi ku esei. Nan a pone su nomber. Lil Nas. Bo por wak e. Loke ku mi ta bisa bo ta bèrdat e ta. El a pone Lukas dies diesocho. Bo por tin para ketu pensa Dikon riba e kèts el a pone, òf ta den e zool dje kèts el a pone Lukas dies diesocho? Kiko Lukas dies diesocho ke men? Dikon un un hende ku no ta kristian, sirbidó di diabel, ta usa Lukas dies diesocho? Kiko Hesus a bisa den Lukas dies diesocho? Ke tèks ta bisa? Laga nos lesa dieshete tambe. I e Setentanan a bolbe ku goso. E setentanan ta esnan ku Hesus a manda ki nan bai prediká. Nan a bolbe bèk ku goso, Nos a mira diabel sali, nos a prediká den bo nòmber, kos a sosodé kinan. Oke? Bolbe bèk ku goso. Anto e ta bisa. Señor, asta e demoñonan ta sometí na nos den bo nòmber. I el a bisa nan, Mi a mira Satanas kai for di shelu manera un lamper. Laga nos lesa te 20, Ana. Mira, mi a duna boso outoridat pa trapa riba kolebra i skòrpion, i riba tur poder di enemigu, i nada lo no hasi boso daño. Mucho bon, ho! Ma no rekonsehá den esaki, ku e spiritunan ta someté na boso, ma rekonsehá. Ku boso nòmbernan ta skirbí den shelu. Esaki ta mas importan, esaki ta mas importante ku un spiritu ta someté, Ba mira hende sana, ba mira hende kura. Bo ta kòrda Pablo a bisa pa pa tur e obra ku mi hasi no yega na final di ta en bano. Ku mi nòmber un permanesé den e buki di bida. Pero loke ku mi ta analisá akinan ta ku bo, ku Hesus akinanan ta proklamando den un lenguahe a profétiko loke ku tin ku bai pasa den algun dia ku tin ku bin. Algun algun temporada serkano. E temporada serkano aki ta e momento ku Kristu wòrdu krusifiká i resusitá for di e mortonan. El a, juist, el a wak ki bo a bisa Wayana? Ku su wowonan profétiko. Korekto. Hesus a wak e kos aki ku su wowonan profétiko. Kaben, profétikamente ablando akinanan, Hesus a bisa, Mi a mira Satanas kai for di shelu manera lamper. Ke men den e 4000 añanan ei, den e 4000 añanan di Hesus promé ku su binida, ainda diabel ta tin akseso pa e konsilionan selestial, ke tabata bishitá shelu. Sí? Steven a manda e link di Javier le perumana wak. El a mand'é den e. Steven a manda, cual link? Mis den e e e. Laga nos wak. E di Javier perumana wak. Tin un link aki nanan? Ok, pasobra, bon, warda mi analisa dos, warda mi analisa dos tekst mas, pa mi brua den esaki un rato. Warda mi analisa dos tekst mas, anto nos ta bai abri esaki pa nos termina, ok? Lucas 10, 18, Hesus, mirando akinan ku un ojo profétiko, proklamando, bisando, Mi a mira Satanas kai for di shelu manera lamper. Ban awor den Revelashon kapítulo 12. Ki ora e kos aki a sosodé? Ki ora Satanas a pèrdè akseso for di shelu, ku e no por bishita shelu mas, ku e no por drenta shelu mas? Revelashon kapítulo 12, versíkulo 8 te ku 12. I nan no a prevalesé i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di anteguidat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba tera. Skucha bon awor. I su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Ha, versíkulo dies, skucha bon. I mi a tende un bos duru den shelu bisando. Na unda e bos a, na unda e bos a ta? Den shelu. Den shelu. Kaminda diabel a wòrdu saká. Ok, ke bos a bisa? Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega. Pasobra e akusadó di nos rumannan, ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios, a wòrdu tirá abou. Para kinan? Pa nos por komprendé bon. Pasobra podisé bo ta bisa mi, ok, ta tin un guera den shelu, nos a studia tòg Argenis bia pasá ku ora Satanas a peka, maldat a wòrdu hañá den dje, Dios a sak'é for di Eden, Dios a sak'é for di shelu, ah, pero te ki ora e kos aki a pasa? Ah, ki ora Satanas, pasobra nos ta mira tòg ku Satanas a presentá den Jòb, Beibel ta manera, mi ta bin kla kinanan, mi ta komprendé kon Guera, el a wòrdu saká, el a wòrdu tirá abou, e i su angelnan, pero awo e ta papia kinan di un awor, un awor presente, a. Kiko ki ta? Kon mi ta si komprondé? Laga nos analisá versíkulo dies. Versíkulo dies ta bisa nos esaki, mi rumannan, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i i e outoridat di su Kristu a yega. Awor el a yega. Ki ora e awor aki nos por komprondé ku ta awor? Ki ora nos por komprondé Lukas dies 18 ku Satanas a wòrdu tirá abou saká manera lamper? Ki ora? E teksto ta splika su mes. Beibel ta bisa, kòrda bon, e ta bisa, Pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi, na unda Satanas ta akusá e rumannan aki? Den shelu. Pero bisa, bisa mi ke teksto bisa? Na unda e ta akusá nan? Dilanti di nos Dilanti di nos Dios. Unda Dios ta ku Satanas ta akus'é dilanti? Den e terser shelu, di kual Satanas a wòrdu saká fei dje. Bo ta ei ku mi? Ke mendi, Beibel ta bisa nos ku Satanas tabata bai akusá e sirbidónan di Dios, e rumannan di Dios, e rumannan di Kristu, mi rumannan, dilanti di Dios den shelu. Bo ta ei ku mi? Pero, Beibel ta bisa nos ku el a wòrdu saká. Ki ora nos ta komprondé den konteksto di Revelashon 12 ku Satanas a wòrdu saká? Versíkulo 11. I nan a vense. Pa motibu. Dikon nan a vense? Kòrda bon, ken, ken e ta papiando di dje ku a vense? E rumannan ku Diabel ta akusá. Di dia i anochi. Di dia i anochi dilanti di Dios. Pero e ta bisa, nan a vensé, nan a vense akusadó. Pa motibu di kiko? Pa motibu di e sanger di e lamchi. Para kinan. Pa motibu dje sanger dje lamchi. Ki ora e sanger dje lamchi a wòrdu deramá? Ora el a bai n'e krus. Dushi ta studia Beibel asina aki, mi ruman. Plam'é chikí chikí bou di guia dje Santu Espíritu. Beibel ta bisa, Nan a vensé pa motibu di e sanger di e lamchi i pa motibu, ei, skucha bon, i pa motibu di e palabra di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. Desde kuando? Desde momentu ku esaki a sosodé, Satanas a pèrdè akseso pa drenta shelu. Konteksto ta splika nos, versíkulo 12. Pa e motibu aki, regosihá, o shelunan. Shelunan, meervoud. Aha, dikon shelunan mester regosihá? I boso ku ta biba den nan. Dikon esnan ku ta biba den nan mester regosihá? Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso Ki ora? ku gran Para furia. kinan. Ki ora diabel a baha bin serka boso? Juan 12, 31 ta bisa nos. Lucas 10, 18 ta bisa nos. Aki den konteksto e ta bisa nos ora ku Kristu a vense na krus di Kalvario. Ora ken palabra di Génesis 3, 15 a kumpli, Satanas a pèrdè akseso pa akusá hende dilanti di Dios. Amen. Pasobra, Hende awor por vense den e nòmber di Kristu, pa medio dje sanger di Jesucristo, e Lamchi perfekto ku a wòrdu matá, mi rumannan. Beibel ta bisa nos, Shelunan regosihá i esnan ku ta biba den nan, ai di tera i laman, dikon? Pasobra diabel a baha bin awor, el a baha bin serka boso ku gran furia. Dikon e tin furia? Kabe tekst, Ana. Sabiendo ku a ked'é solamente un poko tempu mas. Diabel sa dròm el skuta e kos aki. Ta p'esei el a bisa Hesus, e demoñonan a bisa Hesus, Bo a bin tormentá nos promé ku tempu? Pasobra e sa ki ora e ehekushon ei ta ba bin riba dje. Nan mi lesa un teksto mas pa bo, pa nos por terminá. Aki bo ta komprondé loke ku Dios a bisa den Génesis tres, 15, loke ku Hesus a bisa den Juan 12, 31, loke ku nos a lesa den Lukas 10, 18 i loke ku nos a kaba analisá na Revelashon 12. Ban den Hebreo. Hebreo 2 versíkulo 14. Ok? Hebreo 2 versíkulo 14. Tremendo. Asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a tuma parti na e mesun manera. Skucha bon awor. Asina ku pa medio di morto e por a destruí esun ku tabata tin poder riba morto, esta, Diabel. Diabel. Aki profesia kumpli. He? Beibel ta bisa ku morto no por a tene Hesus bou di su dominio, el a vense, el a resusitá riba e terser dia. Esei e por ofresé nos bida eterno. Pasobra e pago di piká e a kumpli kuné, el a tum'é riba dje, bibando un bida hustu, rekto i perfekto, alkansando e hustisia perfekto ku e lei ta demandá. P'esei e ta bisa nos, Asina ku pa medio di morto e por a destruí esun ku tabata ta tin poder riba morto. Ken? Diabel. Hesus a vensé, mi rumannan stimá. I si Hesus a vense, e poder ei tambe ta kompartí ku su rumannan. E poder ei ta duna tambe n'esnan ku ta di dje. Vense Satanas. Vense enemigu. Enemigu ta un un enemigu vensí. Bo sa kiko ta nifiká ku bo ta bai un guera, anto e guera ku bo ta bai ei ya kaba bo sa ku e guera ei ta un guera ganá ta? Bo ta makiná bo e kos ei? Bo tin ku bai un guera i ku un bista, ah, un bista laga nos bisa, di fe, bo ta mira ku e e guera aki ta un guera ganá, nos ta gana sigur sigur. Si nos ta den ehérsito di Kristu, ganadó nos ta, mi rumannan. Nos ta vensedó, pasobra Kristu a vense kaba. Amèn? Tremendo, mi rumannan. Ok, nos ta bai abri e link pa nos por terminá, pero mi kier a hasi un yamada pa bo por kuminsá pone bo petishon di orashon awenochi. Kaminda ku nos a studia awenochi ampliamente trobe e dos desendensianan aki, Abel i Kain. Beibel ta presentá nos esei di Génesis pa Revelashon. P'esei den Revelashon bo ta bai bolbe mira atrobe mi rumannan ku e guera, e konflikto final, e kampo di bataya ku ta e kurason, a e demanda ku ta wòrdu hasí ta na adorashon. E sistema berdadero pa adorá i e falsu sistema a ku diabel ke pone pa hende por adorá e i no Dios. Pasobra si e ta un sistema falsu di adorashon, hende ta adorando Satanas i no Dios. Awenochi, ken bo ke adorá? Awenochi ami ku bo tin ku skohe pa sigui Kristu. Ami ku bo awenochi, mi rumannan, tin ku skohe pa e bon kaminda, e kaminda ku ta kondusí n'e santuario, e kaminda ku ta Kristu, e úniko bèrdat i bida. Bo ta deseá pa sirbi Hesus di henter bo kurason i permanesé fiel na dje te na e último rosea di bo bida òf te na ora ku e manifestá ku poder i gloria den nubianan di shelu? Bo ta deseá di ta den e genealogia, e desendensia di Abel i no Kain? Bo ta deseá awenochi ku bo a skucha e Palabra di Dios pa tin un kambio di famia? A? Ku bo no ke pa diabel ta bo tata mas, sino e úniko i berdadero Kreador di shelu i tera ku ta Dios? Nos ta bai hasi orashon pa bo. Si bo ta deseá esei awenochi, huntu ku mi, ku mi gran deseo ta esei, mi rumannan, pa Dios por permanesé, mantené nos firme den e fe aki, pa nos por sigui di ta yunan di Dios i rumannan di Kristu Hesus. Asina ku nos por biba eternamente ku Dios den nubianan di shelu, mi ruman. Den e terser shelu, kaminda El a bai prepará pa nos. I nos lo bai kontemplá Eden bèk. Amèn? Nos ta bai hasi orashon pa bo. Nos ta bai hasi orashon pa bo, pone bo petishonnan mientrastantu ku nos ta bai proyektá loke ke ruman a kompartí ku nos. Laga nos mira. Mi bai buska e link. Ok, de link. Ok, nos ta bai abri e link. Aha, tremendo. Danki mi brother. Nos ta bai proyektele. Riba pantaya tur hende ta haña chèns di mira. E kompay aki. Instrument di diabel. Mi ta spera ku bosan ta mira el e bon. Esaki ta e kèts ku el a traha. 666 par tin di dje. E tin un vínkulo ku diabel? Kinan bo ta mira un logo, e logo satániko di Lucifer. Bo a mira ki tin para skibí riba e tek, riba e kèts, riba e Nike? Luke 10:18, Lukas dies diesocho. Den e zool ku bo ta mira aki bou nan, tin sanger di humano. Hendenan ku nan a sakrifiká òf ta babynan ku nan a sakrifiká. Segun mi ki bon mes e ta splik'é. Ok? Ata e tres bia seis. M'a bisa bo e prijs robes. M'a bisa bo e prijs ta ta 666, pero e prijs ta Lucas 10, 18. 1018. Bo wak e? Bo wak e ta bisa mi rumannan? Um, na mi wak. Steven ta hunto ku nos ainda? Steven, bo por lesa loke ku tin para skibí kinan pa nos? Sí, bisa eigenlijk, uh, uh, oké, sí, dus um, 1018 dollars, men di 750 pounds. Ficha mi brother, ficha aki riba aki. Oké, dus Nike is using Brooklyn's Art Collective, um, de kere MSCHF, over a controversial pair of Satan shoes that contain a drop of real human blood in the soles. Oké, anto yo ta bisa um, 1018 dollars, 750 pound, trainers, dus e, e tipo di sapato, which feature an inverted cross, ke men tin un krus kabe bou tambe. A pentagram and the words Luke 10:18 were made using a modified Nike Air Max 97's. Dus e ta bisa MSCHF released 666 pairs, ke men el a, ke men 666 par di sapatu. El a saka. El a saka, si. Di e sapatu Riba djaluna den kolaborashon ku e rapper Lil Nas X i ta bisa ku el a el a bende eigenlijk el a bende tur den menos ku un minüt. Magina bo. Ke men di, Steven, tur e hendenan ku a kumpra e par di sapatu aki, nan ta nan ta nan ta kanando den sapatu voetstapnan di ken? El a pone akinan, Satan shoes. Ta por nada bo a kere ku el a diseñá Lukas dies diesocho riba dje? Kaminda Hesus ta bisa, Mi a mira Satanas kai for di sheru manera lamper. Anto por nada bo a kere ku el a saka un par di sapatu ku e number marka dje bestia, 666? Bo mi rumannan, ta den mundu ku nos ta bibando. Ta den mundu, segun mi kos ke a sali aña pasá, si mi no ta erá. Sí, segun mi sí, aña pasá. 2000, no, 2021, ta aki. Si mi no ta erá, ta aki, 30 di mart tòg, 2021. Te pará aki nan. Ke men di ta algu serio esaki ta, mi rumannan. Pero mi ta sigui les'e pa bo, pero ta pa nos por komprondé ta na unda nos ta pará aki nan. Den mundu ku nos ta bibando aki nan, i diabel usando hende komo su instrument. Anto bo a mira, ménos ku un minüt el a bende tur 666 par di sapato. Klaro, e mester bende nan den ménos ku un minüt. E rapper, e siguidónan di diabel, nan ta bai kumpr'é, no? Nan ta, nan ta mira 666 riba dje, un krus birá kabes abou, marka dje bestia, nan ta kumpr'é tòg. Esei ta nifiká boluntariamente hende ke sigui den rebeldia. Tin de yunan di diabel tambe. Asina mes. P'esei ta bisa the Satan shoes. Nos tin e petishonnan, Ana, den box akinanan, den e chat di orashon. I mi no sa ku Bruder Steven por guia nos den un palabra di orashon p'e tema djawe nochi i tambe p'e petishonnan di orashon ku a ser mandá aki. Ok. Sí? Nos bai wak no. Hopi tiempo. Ai sí, pero mi ta kere Dios a mira nan. Dios sa di nan. Ok. Nos. Yes, yes. Gana, gana dari ki. Sí, mi ta pasa den nan, despues nos ta bai den palabra di orashon. Amen, amen. Lógicamente, no, e ta, e ta, e tema ta tremendo, e ta duidelijk. I basá riba esei tin hende ta pidi pa nan porta den e genealogia di Abel, yu di Amen. Dios, nòmber di Hesus. Oké, otro tambe, sí, Señor, mi Salvador i Redentor, mi ke un orashon pa mi bida spiritual krese mas i mas, i pa mi mama i pa mi rumannan na Kòrsou por apseptá Kristu. Amèn. Pa mi ruman na Oostenrijk i pa su yu nan i pa mi ruman nan den e Zoom aki, pa Dios benshoná Argelis i Anita tur dia pa nan sigui trese mensahenan aki pa nos por skucha nan i pa nos por but'é na práktika, amèn, den nos bida. Ok, nan ta otro mas ta pidi, ok, ku de Heer een nieuwe hart in mij schept, amèn. Amèn, amèn. Krese spiritual ku mi famia di mi ku ta terminal, ruman stiga, ok, deseá E paso di yedenan, ku Dios por a la'i mas serka ku e poder di Spiritu Santu, ya nos por biba un bida di obedensia, ok, tremendo. Orason pa sanashon tambe tin den nan, liberashon, pordon i pas di nos pikanan. Nos por repentí i kombertí, pa nos hala mas serka di dje, ok, pa famia, liberashon, sanashon, un par mesun kos, ok, tremendo. Pa sanashon di kurason pa mi salud. Ok. Amen, amen. Ok. Uh, asina, nos ta bai resa. Nos ta bai resa. Volledig bevrijding aki tambe. Liberashon. Total. Liberashon i nanan. Nos ta bai resa. Amen, amen, mi ruman. Nos baha nos kabes. Tata di amor, awe nochi Señor, danki pa bo Sabat ku nos por a drenta akinan, Señor. Tata di amor, skuchando e tema, skuchando, Señor, ku e título, Señor, i kon e tema bin ta desaroyá, mustrando nos e karakterístikanan dos aki, Tata. Nos a mira e desendientenan di Kain i tambe esun di Abel. Señor, ku awe, Tata, bèrdat nos tin di skohe. Nos no tin opshon, o Tata, pa biba den dos. pa kana den dos kaminda, òf manera hopi ta bisa awe, mi ta kita e bachi kristian un ratu i despues bistié bèk. Ta sea nos tin e bachi bistí, Tata, bo mustra nos klaramente, òf nos tin e kitá pa semper. E tempu, Señor, no ta den nos man. Nos bida, Tata, por bai di un dia òf otro, Señor. Pero ora ku nos sera nos wowo e pregunta ta, Kua karakter mi a muri kuné? Den ken mi a muri? Òf, si bo bini, kua ta e kondishon di mi n'e momentunan ei? P'esei, o Tata Santu, nos a mira ku no ta un wega e asuntu ta, i ku nos tin di skohe awe ken nos ta sirbi, ken nos ta adorá, ken nos ta imitá. Awe, Señor, bo a bisa dor di kontemplá nos lo wòrdu transformá. Sí, Señor. P'esei, o Tata Santu, awe yuda nos pa kontemplá Kristu Hesus, esun perfekto, esun ku a kumpli ku delastu un di bo mandamentunan, esun ku a biba un bida transformá, esun ku a nanse yená ku e Spiritu Santu i a demostrá na nos, Señor, kon biba un bida den amor. Ku apesar, Señor, ku ora ku Hesus tabata tei kanando promé ku el a muri resusitá, e tabata tin ku dil ku Hudas, un traishonero, Tata. Pero asina mes el a stim'é, el a demostrá amor, el a kana ku amor, el a papia ku suavedat, pasenshi, pasobra e tabata stima hende i kier a gana hende, Tata. Señor, e karakter ei nos ke tin. E dje simia ei nos ke ta, o Tata. I yuda nos si nos no ta ainda dje simia ei, pa nos por mira nos nesesidat i pidi yudansa serka Bo, Tata. So mi ta sigur ku e evangelio ta poder pa salbashon pa tur ku kere awe, Tata. Si nos kere depositá nos fe den Bo, lo Bo transformá e kurason di piedra aki den un di karni. Esei Bo a primití nos, Tata, ku nos lo por ta viktorioso i ta vensedornan i sinta huntu riba Bo trono. Señor Dios Tata, benshoná kada ruman ku ta aki den, ku a skucha e tema i a pidi ku nan ke hink'é den práktika. Bendishoná kada ruman, Señor. Nos a mira petishonnan tambe aparte dje esei ta pa sanashon. I hendenan malu, Tata, ku nan ta trese dilanti, Señor, ku ta pidi eigenlijk, Señor, pa Bo por sana nan famia. Otronan ta pidi, Señor, ku nan famia ku ainda no ta den fe, Señor, ku nan ke mira bini na fe promé ku e tempu no ta mas. Nan ke mira famianan, Tata, konosínan, bolbe òf bini si nan no a yega bini ainda, pa asina einan tambe por ta den Kristu, pa sea ku nan wowo sera òf Kristu bin, nan por ta kla prepará. Señor, bo a skucha tur e petishonnan, bo a lesa nan, bo a mira nan, Tata. I Señor, nos ta konfia tur e orashonnan aki sobrá den bo man, o Tata Santu. I laga ku nan por subi manera un sensia di oló dushi dilanti bo trono, Tata. Benshoná Argenis tambe, Tata, ku bo a bin ta usa awenochi pa presentá e mensahe tan klaro aki. I su esposa Ana, Tata, ku a lesa, Tata, ku a sostené tambe shen por shento. Benshoná e pareha aki, Tata, ku nan por sigui bendishoná otronan ku e palabranan di speransa, e palabranan aki ku bo prepará un pueblo pa bo pronto binida. Amen. Danki, Señor Dios. Benshoná kada ruman den e Zoom aki, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen i amen. Amen i amen. Danki, mi ruman. Danki pa e orashon.